Lamsogo haino hai haringkhe jeng tini kothar Bible kokthai rokno khwnalainai abo nukjakmani chapter 2 verse hingkhe 8 ni simi 11 jora jeng khwnalainai o bokhrogo tongo smotnani mothano samani kok smotnani mothani suari no hai hinui suihordi thoye kathang ungphinai a borok o kokno sawo bo ungkha yaphang busuk nung tekto manmano ang sawai mano ang sawai mano nung kwrui haifano soino nung gwnangse judai ungyawi no jeng judai hinui honnai rok nono hamya samano ang sawai mano borok ungkha soitani borok nung satokjakna nai tongmano ta kiridi khnadi soitan rokno amjokna bagui norokni bere baksano alongo khiklaiwano norok nokha salchi jora teise tekto manwano thupho thwithung nung ano puito khlai tongdi haikhe ang nono langmani motok rwnai khunjo tongkheba hola motharokno samano khnadi koplai ungnai rok borok tei waisa thoinani yakni yoknai aitoni phathang kokthai khnamani bisingtei chongjotoni sakao kaitor kotal khe hamari khlaichung amen।